Penjajahan di sini kawasan ini adalah daripada warga asing. Bodyguard Datuk Bandar. Bodyguard. Patut lah saya bagi pada bodyguard Datuk Bandar. Tak patut. Dulu yang maha mulia kita junjung. Warga Bangla ke warga apapun ini. Kepala agung kita dia pegang. Tapi dia tidak tahu berbahasa. Dia duduk sini dia tidak tahu berbahasa tapi tahu pandai ini. Malaysia seringkali dijadikan salah satu contoh keberhasilan negara berkembang. Sebagai negara yang telah berhasil membangun infrastruktur modern, khususnya dan mungkin satu-satunya kota yang paling dibanggakan adalah Kuala Lumpur. Kini dipenuhi gedung pencakar langit yang memukau, sementara jaringan transportasi publik juga terus berkembang. Malaysia berhasil menarik investor asing dan tenaga kerja asal Asia Selatan, membuat negara ini menjadi salah satu pusat ekonomi di Asia Tenggara. Namun, di balik kesuksesan yang nampak di permukaan, ada kenyataan yang tak bisa diabaikan. Kemajuan ini, dalam banyak hal, tampaknya lebih ditujukan untuk kepentingan warga asing daripada untuk rakyat Malaysia, terutama warga asli atau pribumi Melayu. Mereka yang dulunya menjadi penggerak utama dalam setiap aspek kehidupan masyarakat, kini merasa semakin terpinggirkan di tanah mereka sendiri. Dari sisi ekonomi, berbagai sektor yang seharusnya menjadi milik rakyat Malaysia justru lebih banyak melibatkan pekerja asing, baik dalam bidang konstruksi, layanan, hingga manufaktur. Sementara itu, banyak warga asli yang justru kesulitan untuk mendapatkan pekerjaan yang layak, meskipun sudah memiliki keahlian dan pengalaman. Akhirnya, tidak sedikit orang Malaysia yang malah bekerja di luar negaranya walaupun sebagai buruh kasar. Bahkan, tidak jarang mereka menjadi pendatang haram di negara lain. Saya tak nak pergi Australia sebab ramai yang kerja kat sana, kan? Ramai orang Malaysia kerja kat sana. Kerja kat sana tak apa, tak ada masalah. Tapi dia kerja illegal. Dan disebabkan ramai yang buat kerja tak senonoh ni, dia kerja illegal kat sana. Tapi kadang-kadang saya faham lah, kan? Rakyat Malaysia sekarang ramai yang susah, kan? Jadi dia nak jalan shortcut, pergi Australia, kerja. Tapi dia kerja illegal. Dia hanya pakai turis visa. Dan ramai yang kantoi dengan kerajaan Australia lah. Ataupun dia punya security semua tu lah. Dan disebabkan ramai yang kantoi, kita dah jadi blacklist. Saya tak ingat tahun bila. Tapi pernah sekali Malaysia pernah disenaraikan antara rakyatnya yang paling tinggi. Kerja illegal dekat Australia. Tak ingat tahun bila. Sebab tu saya tak nak pergi Australia. Bila dah jadi macam tu, walaupun tak semua, kadang-kadang ada lokal ataupun dia punya security kan, bukan, dia ada pandangan negatif lah bila tengok kita orang Malaysia kan. Wow, sebetulnya kabar warga negara Malaysia menjadi parti di Australia dan Korea itu bukan hal yang baru ya. Saya sudah dengar lama banget dan sudah cukup lama. Cuman mungkin baru terendus, baru beredarnya sekarang. Ya, kita sebagai jiran, kita berharap saja semoga parti dari Malaysia di sana diperlakukan secara baik ya. Tidak ada yang menyebut mereka seperti binatang gitu ya. Tidak ada yang menyebut mereka sebagai haram atau yang lainnya lah. Kata-kata yang tidak pantas semoga tidak terlontar kepada mereka di negara-negara tersebut. Ya, kami doakan saja ya. Yuk teman-teman dari Indonesia, kita doakan teman-teman parti Malaysia yang ada di Australia dan Korea, semoga mereka dijauhkan dari orang-orang yang teriak-teriak di jalan meminta paspor ataupun license mereka dan juga memaki-maki mereka dengan sebutan-sebutan tidak pantas. Kita doakan semoga mereka terhindar dari hal-hal yang demikian ya. Amin. Tak hanya itu, banyak warga asli yang merasa sulit mengakses layanan dan fasilitas yang seharusnya menjadi hak mereka. Kebijakan pembangunan yang cenderung mengutamakan investor asing, seringkali mengabaikan kepentingan sosial masyarakat lokal. Sebagai contoh, proyek perumahan yang dibangun dengan harga tinggi lebih banyak menyasar pasar internasional atau ekspatriat yang mampu membayar harga premium. Sementara rakyat biasa, terutama mereka yang tinggal di kawasan pedesaan atau pinggiran kota, harus berjuang keras untuk mendapatkan tempat tinggal yang terjangkau. Pembangunan fasilitas umum yang lebih condong pada kawasan elit ini menyebabkan ketimpangan sosial yang semakin mencolok. Selain itu, berbagai keluhan dari warga Melayu, yang selama ini menjadi mayoritas di Malaysia, seringkali tidak mendapat perhatian serius dari pemerintah.
Ketika mereka melaporkan ketidakadilan atau ketimpangan yang mereka alami, banyak dari mereka merasa suara mereka tidak didengar. Bahkan beberapa pengaduan yang masuk seringkali tidak mendapat solusi konkret, atau lebih buruk lagi, dianggap sepele. Keberadaan warga asing yang diberi fasilitas lebih, atau kebijakan yang memudahkan mereka dalam memperoleh pekerjaan atau tinggal di Malaysia, seakan menambah kedalaman jurang perbedaan ini. Saya sebagai rakyat Malaysia, saya ada IC di bangunan kerajaan. Saya nak masuk, serahkan memorandum ini kepada setiausaha politik yang amat berhormat Ketua Menteri Pulau Pinang. Salah tak salah? Salah. Ini IC saya. Okey, saya ada IC saya. Pasal Pak Pintu ditutup, saya nak serahkan memorandum kepada Setpol saja. Pasal Pak tutup. Apa tutup ni? Polis ada di sini. Ini OCS Jalan Petani ada di sini. Kita datang dengan memorandum. Kita datang membawa suara rakyat. Tutup apa nak tutup? Pasal Pak nak tutup. Ini hak kita, nanti IC ambil. Saya dah masuk nak serahkan saja. Serah memorandum pun hamba tak bagi kah? Setiausaha politik Ketua Menteri Pulau Pinang tak ada ke Setpol. Sebab apa saya bagi tahu saya perlukan setiausaha politik? Sebab ini melibatkan isu negara, ini melibatkan isu rakyat, ini melibatkan isu 32,680 pekerja warga asing yang akan dibawa masuk ke Teluk Kumbar. Ini isu yang besar. Apa panggilan pegawai biasa untuk apa? Panggil setiausaha politik yang amat berhormat menteri, ketua menteri. Ini isu yang besar, isu rakyat. Isu ini dikatakan sekarang melibatkan warga asing. Oleh siapa? Timbalan ketua polis negara sedang membincangkan isu warga asing ini sebagai ancaman kepada rakyat. Ini satu kita nak panggil. Apa tangga apa? Ini IC saya. Rakyat Malaysia nak serang memorandum. Coba. Dia orang tak keluar, saya masuk. Saya bagi IC. Saya bagi memorandum. Masalah apa? Adakah saya sebagai rakyat menceroboh pejabat kerajaan? Oh ni banyak. Apa ni? Kita ada ketua polis barat. Kita ada anggota. Salam. Okey. Wakil Datuk Bandar kita akan bagi. Sebab ia melibatkan ini melibatkan di bawah bandar raya. Nama apa tuan? Muhammad Feroz. Bahagian apa? Bahagian apa bahagian keselamatan mandiri Pak Umar? Sebab saya bodyguard Datuk Bandar. Bodyguard. Betul tak saya bagi berapa bodyguard Datuk Bandar? tak patut. Tuan Fani. Tuan, mana boleh bagi bodyguard? Rakyat tu tengok beribu orang ni. Saya nak bagi ni. Oi, tak patut tuan. Bagi tuan. Bagi mas. Kita saya bagi nak bagi memorandum. Mana buat? Apa bagi pegawai politik lantikan? Mai ambil bola ambil sampah apa? Kita rakyat apa bayar? Ribu kita ada orang. Apa kita bagi lagu tu? Tak ada. Kalau setakat nak bagi pada pegawai-pegawai macam ni, man, lebih baik saya bagi dekat tempat pos tempo saya. Betul tak? Betul. Panggil man, setiausaha politik. Saya nak abang, sebelum saya nak bagi. Ketua Menteri Pulau Pinang ada di atas. Baru selesai mesyuarat perbincangan dengan pengurusi induk jawatan kuasa bantah projek pembinaan warga asing. Dia ada di atas. Yang amat berhormat Ketua Menteri ada di atas. Datuk Bandar R. Rajendran. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Pulau Pinang ada di atas. Jangan senang, jangan selesa dulu. Hantar setiausaha politik, kita bagi. Hantar pegawai keselamatan, mai tangkap kita tak apa. Tapi untuk terima ini saya bawa amanah rakyat, mewakili suara penduduk. Penduduk Teluk Kumbar, Payang Lepas, karya Sungai Batu, karya Teluk Kumbar. Ini isu yang besar, tuan-tuan. Ini isu untuk masa depan generasi kita. Ini bukan isu rumah saya. Ini bukan isu NGO. Ini isu rakyat. Ini isu satu kawasan Dewan Undangan Negeri. Adakah dia orang hantar pegawai-pegawai bawahan untuk terima ni kita nak bagi? Kalau tak mau, kita tak bagi. Kita balik.
Banyak sekali laporan yang menyebutkan bagaimana warga asli yang mengajukan permohonan untuk mendapatkan pekerjaan atau dukungan sosial kerap kali diperlakukan dengan cara yang diskriminatif, sementara warga asing justru mendapat prioritas dalam hal ini. Terlebih lagi, sejumlah kebijakan pemerintah yang lebih berpihak pada pendatang, baik dalam hal regulasi pekerjaan atau pemilikan properti, semakin memperlihatkan ketimpangan ini. Di tengah kemajuan ini, rakyat Malaysia, terutama Melayu, mulai bertanya, untuk siapa sebenarnya semua pembangunan ini? Apakah hanya untuk memperkaya segelintir pihak, sementara mereka yang berada di akar rumput semakin tertinggal? Kemajuan yang seharusnya menjadi kebanggaan seluruh rakyat negara ini kini terasa semakin terasing bagi mereka yang sudah lama hidup di tanah Malaysia. Rakyat Melayu merasa seolah-olah mereka semakin kehilangan tempat di tanah air mereka sendiri, dan hal ini tentu mengundang keresahan yang semakin dalam. Kenapa immigration dia buat tak tahu perkara macam ni? Orang Bangladesh, orang Pakistan, orang daripada India datang sini tanpa permit, tanpa lesen, tanpa punya apa-apa dokumen. Tengok bila kita datang dia orang semua lari. Tengok barang dia tinggal macam ni. Ini kedai bunga pula. Ngapu kedai orang dengar? Enggak dia. Nambah Malaysia wah. Dengan Tamil Nadu Malaysia wah. Tamil Nadu. Dia daripada India Selatan. India Selatan. Bagaimanakah dia mengelola jual bunga di sini? Ini video ini dirakam untuk membuktikan bahawa warga Malaysia tidak langsung menceburi dalam perniagaan. Diceburi pun PPD, kerajaan tempatan akan memberi saman dan kerjasama memang tidak ada kerjasama. Macam mana mereka boleh? Ni tempat ini kepunyaan kerajaan. Dia ambil oleh tempat ini, dia buat jalan. Jalan. Okey, ni semua tengok. Ini memang reserve jalan. Ini reserve jalan. Tengok berapa kesamsingan dia. Dia kata saya daripada Tamil Nadu. Dia macam ni, inilah tunjuknya. Mereka mencabar. Okey, ini terang-terang membuktikan penjajahan di semua di sini kawasan ini adalah daripada warga asing. Yang kedai bunga, kedai kuih, kedai ini semua from where sing? From where? Dari mana? Tengok dia orang tak fasih bahasa Melayu. Tamil Nadu apa kau? Saya lupa. Dia daripada India Selatan. Dia menaik buat perniagaan jual bunga. Warga Malaysia kalau dia buat perniagaan macam ini, dia kena permit, dia kena lesen. DPKL begitu leluasa melonggarkan penguatkuasaan dia, dia langsung tak perlu depan kita ni jalan Ipoh. Dari mana? India. India mana? Punjab. Okey, bolehkah orang Punjab buat perniagaan macam ini? Ini soalan. So saya menyeru, menyaran, mendesak kerajaan mengambil tindakan, DPKL mengambil tindakan, immigration mengambil tindakan. Kalau tak cukup, bantuan boleh minta, rela mempunyai 3 juta anggota di Malaysia. Mereka berkalibar, mereka boleh berturun. Tetapi ini mencabar undang-undang, mencabar kredibiliti, mencabar martabat negara. So, dia mencabar kerajaan. Apa gunanya ada PBT? Saya tanya, apa gunanya? Kita bayar cukai. Kita bayar cukai tanah, cukai rumah, cukai taksiran. Mereka tidak bayar income tax pun. Tapi akaun mereka ada bertimbunan duit. Lambakan warga asing terlalu ramai. Saya menyuruhlah kepada minta ada beribu NGO dalam Malaysia. Sebagai seorang warga negara Malaysia, tepuk dada, tanya selera, peganglah perlembagaan persekutuan, jagalah hak kita, teruskan adukan kepada immigration dan kerajaan tempatan di kawasan-kawasan tersebut. Dulu yang maha mulia kita junjung, warga Bangla ke warga apapun ini, kepala agung kita dia pegang. Tapi dia tidak tahu berbahasa. Dia duduk sini, dia tidak tahu berbahasa, tapi tahu pandai niaga. Itu yang kita sedih sangat. Macam manakah masa depan negara kita? Dulu yang maha mulia kita junjung, gambar agung setiap rakyat pegang. Tapi mereka pun pegang sama juga, tapi mereka raja. Okay, thank you brother. Oke teman-teman, gimana menurut kalian tentang cuplikan beberapa video yang kita saksikan tadi ya?
seperti warga asing ya, di suatu kawasan yang memang banyak dipenuhi oleh warga asing. Ya. Oke, buat teman-teman gimana menurut kalian tentang video yang kita reaksi tadi? Silahkan kalian tinggalkan di kolom komentar ya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.